Bangun pagi, gak ada roti, gak ada kopi. Lapar lagi, adanya nasi sama teri. Oke lah kalau begitu, oke lah kalau begitu, oke lah kalau begitu, oke lah kalau begitu. Mandi, kulit udah banyak daging. Perempuan pada lari, katanya ayam sorry. Oke lah kalau begitu, oke lah kalau begitu, oke lah kalau begitu, oke lah kalau begitu. Tiba-tiba HP bunyi keras sekali. Gua jawab, dia memaki. Tukang kredit nagih janji. Oke lah gua bayarin, oke lah gua lunasin, oke lah gua bayarin, oke lah gua lunasin. Ya udahlah kalau begitu, ya udahlah kalau begitu, ya udahlah kalau begitu, ya udahlah kalau begitu. Oke lah kakak kalau bek, oke lah kalau bek begitu, oke lah kalau kakak lo bek gitu, tuh.